Extrait du Prophète de Khalil Gibran. Almitra reprit. Parle-nous de l'amour. Il releva la tête, considéra la foule, soudain tranquille. Il parlait d'une voix puissante. Quand l'amour te fait signe, suis-le, même si ses voies sont escarpées et pénibles. Quand ses ailes te couvriront, cède-lui, même si te blesse l'épée cachée dans ses ailerons. Lorsqu'il te parlera, crois-le, même si sa voix dévaste tes rêves, tel le vent du nord au jardin. Car l'amour couronne, mais il te crucifiera aussi. Il servira à ta croissance comme à ton ébranchage. S'il jaillit jusqu'à ta cime, caresse tes branches très tendres qui frémissent au soleil. Il descendra jusqu'aux racines pour secouer leur étreinte dans la terre. Tels des gerbes de blé, il te recueille en lui. Il te bat pour te mettre à nu. Il te passe au crible pour t'affranchir des mortes peaux. Il te moud jusqu'à la blancheur. Il te pétrit pour une parfaite fluidité. Enfin, il te confie à son feu sacré, que tu deviennes le pain sacré du festin sacré de Dieu. Tout cela, l'amour vous le fera afin que vous sachiez les secrets de votre cœur et deveniez par cette connaissance un fragment du cœur de la vie. Mais pénétré de crainte, tu voudrais ne chercher que la paix et le plaisir de l'amour. Alors il vaut mieux couvrir ta nudité, passer au large de son air. Dans ce monde sans saison où tu riras, mais pas de tout ton rire, pleureras mais pas toutes tes larmes, l'amour ne donne rien que lui, ne prend rien que lui. L'amour ne possède pas et ne veut pas l'être, car il se suffit à lui-même. Quand tu aimes, tu ne saurais dire « Dieu repose dans mon cœur », mais plutôt « Je repose dans le cœur de Dieu ». Et ne crois pas pouvoir diriger le cours de l'amour, car c'est lui, s'il t'en trouve digne, qui te dirigera. L'amour n'a pas d'autre désir que de s'accomplir. Mais si tu aimes, et s'il te faut nourrir des désirs, aie donc ceci. Fondre et courir comme le torrent qui chante pour la nuit. Connaître la douleur d'une trop riche tendresse. Être blessé par ta propre compréhension de l'amour. Saigner volontiers et dans la joie. T'éveiller à l'aube, le cœur ailé, rendre grâce pour ce nouveau jour d'amour. Reposer à midi et méditer sur l'extase de l'amour. Regagner ton gîte le soir avec gratitude. Puis, t'endormir avec au cœur une prière pour le bien-aimé, la louange sur les lèvres. Alors Almitra reprit la parole. « Et le mariage, maître ?» Il répondit. Vous êtes nés ensemble et le resterez pour l'éternité. Vous serez ensemble quand les ailes blanches de la mort disperseront vos jours. Oui, vous serez ensemble même dans le souvenir silencieux de Dieu. Mais qu'il y ait de l'espace dans votre union, que dansent les vents célestes entre vous. Aimez-vous, mais sans faire de l'amour une chaîne, qu'il soit plutôt une mer mobile entre les rives de vos âmes. Remplissez la coupe de l'autre, mais sans boire à une seule. Échangez vos pains, mais ne mangez pas du même. Chantez, dansez ensemble, soyez joyeux, mais donnez-vous la solitude. Comme les cordes du luth la connaissent, bien qu'elles frémissent sur la même musique. Confiez vos cœurs, mais pas l'un à l'autre, car la main de la vie peut seule les renfermer. Dressez-vous ensemble, mais pas trop près, car les piliers du temple sont séparés, et le chêne, comme le cyprès, ne croissent pas à l'ombre l'un de l'autre.